Roti pita ini cuma pakai wajan anti lengket aja. Air hangat, gula, ragi, tunggu 5 menit sampai ragi aktif dan berbuih. Resep ini pakai terigu segitiga biru yang punya protein sedang. Cocok untuk segala jenis kue agar mengembang sempurna. Masukin minyak dan garam, uleni sampai halus. Diamkan 1 jam, biarkan raginya bekerja. Bagi 8, gilas tipis, jangan tebal ya. Panggang di wajan anti lengket yang panas, tanpa minyak ya. Lihat tuh, ngembang kayak balon. Belah, isi ayam, selada, saus, jadi deh. Cuma wajan anti lengket dan terigu yang tepat.